Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan alus, ti Solano Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko, apatsak apakaadawan iti adal, nang runa kadagiti padak nga agay ayat. Luz Viminda ti sibubukal anagan ko, ngam kidawak nga awagan nak kumalatan iti Luz. May saak a single mom. Gapu iti kinarigat ti biyag, nagabrudak ket inbatik iti poder dagiti dadakkal ko ti anak ko. Rugyak man ti agsalaysay idi nagbakasyonak ditoy Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Mami, iso ni Jerry, kaadalak. Jerry, iso ni Mami. Hello, Auntie Luz. Kamaudyanan na? Namammo kayong nakita kayo matlangan. Nakapimpintas kayo gayam iti personal. Pilyo kamot nga ubingan niya. Maala nakpailaang mo't abulaan. Saan kaya bulbulayan, Auntie? Pudno ti ibagbagak. Iso gaya man nakapimpintas mo't ni Glyza. Ngamin, imala ka na kayo. Anya? Siyempre mata, Jerry. Like mother, like daughter nga rod. Sana ya. Wana, husto kay ti dayta, Glyza. Ala, husto daytan, apanang paspasablog yu kanya. Umay kayo kit din, tag merienda tayo pa'y. Ituloy tayo to iya kusina, ti ag-inistorya. Wow! Dayta kat tiyor oraya kanti. Ang ririring aminan na iti alagak. Anya? Ala. Mapantay yung arodo ni di kusina. Glyza, asino ti kinasarsarita mi ti cellphone mo, idirabi eh. Nagpatpat nagkayon sa mo ta nagsarsaritan. Huwag nga rod, Mami. Naimasan mi mat ngamin tinagistorya. Asino nga min day jay aya? Kasla, nagadu kayo mo't nga agsasao. Facebook friends ko, Mami. Group call day jay. Iso ti awagan day ti samahan ng mga Biskayano. Anya? Ay sus, amangan mo't na makadisturbo day ta, iti panagadal mo anak ko. Saan, Mami? Matultulungan dakpay kit di ka dagiti projects ko, ah. Kinapudno na. Ni Jerry tinangisali kanyak iti dayjay a group. Ay, kita amangan mo't no, dagiti grupo ti scammer. Ay, saan ka unay ngagtaltalag anak ko? Nang runa kat saan mo mo't idang am mo? Wen ka di, Mami. Awan ti rumbang apagdanagan niyo. Ipasigurado ka na kayo nasisingpat dagi jay. Ken maysa, adamat ni Jerry. Amok adi na ipalubos alok kundak dagi jay at tao. Mas daawak laeng ken ka anak ko. Aanyo ti pagsidaawan niyo, Mami? Apay, amamom ka di unayin day a Jerry? Takas ta unay mo, ti pa nagtalak mo ken kwa na. Wen, Mami. Amamong ko ni Jerry, manipod dapan na, nga aginggay ti ulo na. Anya? Wen, Mami. Bayan nyo, ibagak kan kwa na takanayunan na ti umay dito'y balay. Kabayatan nakabakasyon kayo.
Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo yung iti husto ni Jerry. Kaya't mo asawan, ulila kan na demang baro. Wanante, awan mat namnama karagiti kakabagyan mi iji probinsya. Iso ang nagdesisyon ng pasyudad, tapno umay ko biro kan tigasat ko dito eh. Kaya't kung amin ti makaturpos iti panagadal ko, isa nag-working student ak. Adumot din ati sinerrek ko a part-time job, tapno adalayang pagbayad ko iti tuition kan daduma pa ka sa pulak. Ay katawan ha. Anos kan gagatlaeng met ka ti kasapulan, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Agadal ka, ana imbag. Iti kasta, makagraduar ka, barok. Wanante, uray kasano pa iti kinarigat ti biyag, talagang ikarigatak ti agadal. Iti kasta, makaturpusak. Wala. Awan to ti sabali ang mairanod iti dayta, no di sikal motlaeng amis mo. Bayam, tano addan to nawadwad ang maipawit ko kan ni Glyza, ibagak ta ibingayan na kantumet. Uray, sang kabasit laeng. Isupay ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Ay, sana nante. Nakababain mo't Amok matirigat yo iti abroad. May naynayo nakpay dingek kanyo iti allowance. Sana nante. No para kanyak, awan parikot iti dayta, barok. Basta lakit di adda ay kaumang tudak. Malaksid awan at talaga, kat awan mo't. Pumadar ni man gaya man ti panagsublimi dyan abroad anak ko. Ay, awan nga ron tatang. Nagbiit ti aldaw. Wen nga ron kaslaawan pa yung makabulan manipod na gawid ka. Awan nga ron tatang. Ay ket at atidugam ton ati ipakadam a bakasyon mauhinton sumaruno nga agawid ka. Awan tuman nga agpaiso tatang, tani. Adayumot kurang ti makabulan na bakasyon kon. Nakunamon anak ko. Ay kat, anusan nyo manen tani, ibatik manen ti anak ko kada kayo kan ni nanang, tang. Awan parikot iti dayta. Rebeng na lang met nga agnaid kada kami nga puta apo kumikat nga ron ni Glyza. Kanayon yun to kuma palagipan tatang. Nang runa iti grupo ang nakisalyan na. Ang mga maibarkada dan tuki de. Di yu kumaunay palubusan arumrumwar nang runa iti rabi eh. Wen, awan rumbeng a pagdanagam iti anak mo, Los. Nanakam ni Glyza. Patsek, asanto nga garamit iti saan anasaya at jay apo ko. Naimpag nga oras mo, Auntie Luz. Si kamot gayam, Jerry. Oh, nakapasyar ka mat. Eh, umunod ka pa ya, barok. Agyaman na kante. Hala, umay ka. Agtugaw ka. Agyaman na kmanin, Auntie. Ay, mabit lang ang taayabak ni Glyza. Ada ngamin iti silid na ka. Kwa, saanan? Kinapudno na sika ti gagarak. Ha? Siyak ti gagaram ko nam, Jerry? Wan, Ni. Iti anyaga po. Kahit ko asawan, ada ka di ibagam kanya? Tapay ako na masyak, ti gagaram? naibaga nga ni Glyza nga agsublikan iti Hong Kong iti mabiit. Awen nga rod. Kasla kaano laeng ang nagawid ak. Ang amita, nalpasan ti makabulan na bakasyon ko. Kailiw kan tulakit di. Nang runo ti kastoy panagsarsarita ta. Kastamat ten, nagiti ipaspasangom amakmakan tunggal umayak diti balayo. Ha? Sapay ko tagtultuloy lat ti kastoy alinlangan ta. Oray agsublikan iti abroad. Oh, Jerry! Anda ka matgayam? Ay, nasaya at mo, tarimwar kamot lang iti silid mo, anak ko. Wala, agsarsarita kayo pa ilaan ka ni Jerry, wen? Mapanak pa iti kusina, ang mga numaksat tilot-luto eh. Sige, Mami. Barok, panawan kayo pa dito'y salas, wen?
Sige, auntie. Oh, nakapasyar ka man. Ada ka di manan iyawis mo. Ah, awan, Glyza. Imayak lang pimasyar. Awagan man kat diti tropa. Tagi-istorya tayo. Ay, napo. Pasado alas 5 gaya man iti agsapa. Ay, napo. Bumangon ako na. Iti kasta makaluto ak anasapa. Sigurado, masapa man ti amo kasumrek iti opisina. Ay, napo. Ada message ko. Basaag man pa. Lemot Jerry. Good morning, Luz. Naglukon da ito yung nga ubing. Bir nga sanak mo latan. Uy, no? Nalipatan na laeng. Akinabilan iti auntie. Replyak man. Oh, good morning to Barok. Nasa pakamat anak kariing. Aday ta. Naisen kon. Ay, mapana ko ni Jay kusina. Nag-reply mo ta dagos. When ag-review ak ngamin habang agkap-kape si Kangay. Madamdaman ton a replyak da ito eh. Agtrabaho akpay. Narigatan, amangan no agunget ti amok no maladawak nagluto. Nakapagsarita kayo kadain ka ni Mame, apaw. Wen, Lolo? Kahit kumusta mo't ngay ka no, jay inam. Kumusta ti kasasaan na ijay Hong Kong? Okay ka no lang, mat, Lolo. Ado ka numanan tinaorno nga intod ti amo na. Ipawit nanto ka numanan inton day off na. Ay na, nagsayatan ngay no kasta. Imbaglagan ata nasingpat tinatumpungan na nga amaw. Wen nga rod, Lolo? Iso asika apaw, inga idmo ti agadal, wain. Iti kasta, makaturpos ka. Tapno wadan tumad pakakit-kitaan jay inam iti rigrigat, kanun sakripisyo na ijay abroad. Wen ka di, Lolo. Danag yun aya. Talaga mat nga igagaad ko ti agadal. Kas makita yumat, nangangato dagiti grado. Wan mat kendi Ala, itultuloy mo nga rod kumaday ta, aging nga agturpos ka, wain. Wen ka di, Lolo. Don't worry. Oh, hello, Jerry. Nakaawag ka man. Wana, tadi mo mat-replyan nagti-message ko ken ka. Ay, kwa. Ay, pasensyakan, Barukwan. Medyo busy ak ngamin. Ado ti matrabaho ita dito'y balay ti amok. Ada ngamin bisita da. Iso anas kan nga asikaswa kida. Makumikom ka lang nga tangag paisoy ti trabaho, wano, likliklikan na. Ni, iti anya kumangay agapuan liklikan ka. Los, podno ti bagbagak, agayatak ken ka. Patsin na kumamit. Tsak nga rodan amo no niya ti aramidag. Ngamin, sika ka na yung tilinahon ti panunod ko. Jerry, kataw-tawin am laeng ti anak ko. Iso nga, arig na kat anak ka maten. Mangbiro ka langan iti sabali a babae, apangibaw ingam iti ayat mo. Tai, kataw-tawin am, ta iso ti maibagay kan ka. Sana kas kanyak, abakbakitanan. Jak to aramidan day ta. Gaputas si kalang ti babae na nakariknak iti kastoy, Los. Jerry! Sa anak mat kat di nga gapapura, amok ang masusuro naktumat lang nga ayaten. Kat urayak day ta akan ito. Jak to mauma amang ibagbaga iti napudno apan nagayat ko ken ka, Los. Jerry!
Naranyag ti rupam ita, Jerry. Madlaw naragsak ka. Ha? Ay, siyempre amom ka din o apay? Amokon. Kasangay mo ita, saan ka di? Wen, saan lang nga ito? Anya pa'y. Pugtom Ibagamon di na kung pagpanunutan pa'y. Inaklon na kung ti babae asam sa bungag. Oh? Ay, congrats nga ron. Kamaudyanan na, adan girlfriend mo. Wen, Glyza, kastao na yaragsak ko. Ngamin, iti mismo pa kasangay ko ti panangaklon na kanya. Wow! Sana all. Yam among tumamat kanyak ti girlfriend mo? Ha? Wana, yam amok to kan ka, Glyza. Hello, babe. Naawat mo ka din timpawid kong allowance mo? Wan, babe, kat agyaman na ka? Awanan yaman na, babe. Amumot, ngay ayaten ka unay-unay. Kat ikarik nga aramidok amin akabailak. Tapno matulungan ka iti panagadal mo. Mababainak nga rodan kan ka, babe. Sikamot amin ang timang mangtad iti allowance ko. Agraman abang ti boarding house ko. Ay na, di mon panunutan dayta, babe. No adalakit di, ay kat mangtudak kunak manen. Malaksid no awan atalagan, di awan mo ti maitid ko. Banaga pagyamyaman ako unay, babe. Ngamin, ibingbingayan lakmutlat ta iti birok mo dita abroad. Inton sumarununton, tikid-kid dawam a motor, wan. Nangipaw itak mo't ngamin, iti balay, iti igatang da kadag iti masapsapul da. Ken nang tudak mo't ay, iti allowance ni Glyza. Wan, babe. Awan pare ko titi dayta. Urayak latan no kaano ang makaipawit ka iti igatang ko iti motor ko. Wan, di ka agdanag. Ta, yurnungak dayta a motor. Itapay lang, nalausan ti panagyaman ko ken Carlos. Agyaman na kiti pan nakaawat nga ipapaay mo. Masapol ko ngamin unay ti motor. Usarek nga deliver. Isupay mo tayo ba't gadak para iti allowance ko. Wan ka di. Awan parikot iti dayta, kunak lang nga rudon, Cherry. Basta para ken ka, go! Mano nga aldawen nga awan na awat ko at text kan chat manipod ka ni Jerry. Hanggang maapay nga ta. Awagak ti messenger nangam. Diyak mo't maawagan. Saan nga reply ka dagiti chat kan text ko? Kanayon mo't anak ka offline. Damagag kumakiniglay sa angam. Sanan. Amangan numakadlaw tupay kit diti anak ko. Ay, urayag latan nga agchat. Amangan numakumikum laeng iti pagadalan. Wenno kadagiti part-time job na. Hello, babe. Apay ngay tala nga sungbatam ti awag ko. Di mo mo replyan dagiti text kan chat ko ken ka. Apay, adda ka di parikot? Kwamin, Luz. Ibagam tapno jak agpugpug to. Amom ka di madandanagan ak unay ken ka. Kung naklakit din noan niya tinapasamak mo. Luz. Apay, adda ka di parikot? Ibagam, bareng makatulong ak. Kwamin, jay, Anya dayta. Ibagam Ita ka dipay nga agbain ka. Oh, come on. Ibagamon, babe. Nakasagana ak adumngeg. Pakawanan na ko, ma. Ne, pakawanan ka iti, anya, Jerry. Pakawanan na. Saan lang si kati girlfriend ko? Anya? Ada pa yung girlfriend ko dito Pilipinas. Kat jak makadiskarte amang sungbat ka raw iti awag mo. Gapot agkadwa kami iti sumagmamanungal daw. Anya? Hanggang di kagdanag. Tas saan ka matasinaan? Ituloy talat ta ti relasyon ta. Ngamin, ipatpatid ka ta. Dua kayo nga ipatpatid ko.
Dua kayo nga ay ayatag, Luz. Anya nga, iti ko na ti anak tabakay. Makaawit ka di matlaang ito ng graduation ni Glyza. Ay na, saan ka nupay anak kapakada iti amo na lakay? Ay sus, sayang matano di na matindaran ti graduation ti anak ta. Baring luadan to ka numayra na seminar ti amo na. Tapno makabakasyon mat iti uray duwala ang alawas. Kasta ti kunara. Wan lakay. Ay kahit sapay ko mga ron at kasta bakay. Wan na ako malakay. Sapay ko mata makabakasyon matlaang. Oray ag sublinto matla dagos. Kalpasan ti graduation ni Glyza. Ay na, kasla ka ano lang dahil di pagsinsinublatan ta nga awiran ni Glyza. Ita balasang ay. Aggraduar pa yan iti kolehiyo ko na maalakay. Wan garod bakay. Ay na, talaga nagbiit ti panawan. Nagsakit, Jerry. Nagsakit, tinaramid mo kanyak. Sorry, Luz. Sorry talaga. Inanano sakti sakit. Uray amok nga dan sa bali ang girlfriend mo. Pinaupawitan ka lata. Tinultulungan ka aging gaana danon ti graduation mo. Siyak tinaggasgasto si ti amin. Manipod selebrasyon, kas gift kan graduation cake, siyak amin. Gaputain ka rin nga ikan na kiti oras. Kalpasan ti graduation mo. Inkarim nagsarita ta. Gamawan mo't na uray ko. Gaputa mas inununam mo ti girlfriend mo. Apay, Jerry. Apay a pinangnamnaman nak. Gapu ka dita ubing da di ajema. Ngam iti siyak. Gapu ka dita maitid na tinainlasagan aragsak. Adyak maipaikin ka. Kasta ka dila ang kalakati manglipat kanyak. Ha, Jerry? Luz, sorry. Sapay ko mata mapakawanak. Ikarik. Manipo dita. Ikarigatan kan kaniti oras. Promise. Apama na makasubli ka ijahong ko. Kanayo nagtun ti umawag. Ag-text kan ag-chat kan ka. Sorry ka din, babe. Sorry. Adagayam message request ko. Ay, kitahag man. Ha? Gemma Sarmiento man. The girlfriend ni Jerry dito basaag man ti message na. Ang Jack i-accept. Hello, Auntie Luz. Pangaasim taliklikamon tinobyok. Putdem kuman ti anyaman a relasyon nyo. Ngamin, saan na ka nga ay ayatan ni Jerry? Usaren nakalaeng para kadagiti na immaterialan a kasapulan na. Isu apang nga asim talipatemon ni Jerry. Unay na. Nagsakit. Anya ngay nga ron. Basol ko matlaang.
Ngamin, hintad ko amin nakasapulan na. Uwen, basol ko ti amin. Basol ko matlaang. Iso ama saksakitan nakita. Oh, Jerry. Nakaawag ka mat. Ada ka di manen kasapulam? Ada ka di manen ikarim? Adi mo mat kabailan atong palan? Luz, sorry. Pakawanan na. Pakawanan manen! Makauma! Sorry, ngam put dentan ti relasyon ta. Namon ngaminan ni Gemma ti may papan kadata. Tsak kabala na mapukaw ni Gemma iti biyag ko. Isa pasensyakan no sikat ti sakripisyo. Agyaman na karag ti amin na tulong mo kanyak. Kat kidawag alipatan na kon. Awanan ka itibain! Kalpasan dagiti sakripisyo para ken ka? Kastoy lang ti aramidom kanyak! Mananggundaway ka, Jerry! Sorry, Luz. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawanak. Kat kidawag nga agtalinad kumaalimad ti may papan kadata. Nang runa ka ni Glyza. Oray narigat. Ikarigatan ka alipatan. Kat sapay ko mata kasta kamad kanyak, Luz. Talaga alipatan kan, Jerry! Mananggundaway ka! Miss F, insang sangit ko ti sakit tinakam ko. Ket aging gaita, kasladyak pailaang makamove on. Nagsakit ti inaramid ni Jerry kanyak. Sinugat nato'y pusok. Sugat akaslasaanen akabailan nga agasan pay ti panawan. No maminsan, uray ka sa nugayam ti panagayat nga ipaay mo iti may sa tao, saan latta nga umdas dagitoy para iti ipatpatag mo. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa, ken panangiyornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Luz. Ken ka pagayam, Luz. No maminsan itinagan ni ayat kasapulan tayo met ti sumugal. Ket no maabak tayo, iso ti agbalin nga adal tayo iti biag. Ket agserbi daytoy tapno agbalin a pigsaken kirad tayo, tapno sumugal tayo manen, agingga amangabak tayo. Patsek adumteng tumatlaang ti aldaw a maka-move on ka, ket masukatan iti ragsak ti liday a marikriknam. Alakastan pagayam, Luz, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.